Good morning, good morning. Happy Sunday, everyone. I just woke up. Woke up like this. So, my realization karong buntaga is bisan unsaon kay nimo og tul-id sa tao nga baliko, bisag kapila nimo siya gitigag chance, mobaliko gid siya. So, ang aming buhaton, mas maayo pa, set him free para ikaw mas stress-free. Love yourself. Kay love begets love. So dili ta mo stick sa usa ka relasyon kung grabe na ang red flag nga gipakita sa imuhang partner. Love yourself. Kay dili kunay pag-inom pa walay forever. Just saying, napantog ra akong orong adlaw. Happy Sunday!